Оон арагага хамаарыштыр чугаалап турар чүве болза, араганы чүве болза, бурган башкы чүве болза, шулбу суккуну, аза суккуну деп турган болуп турар. Шак ол бөдүүн мээң өөреникчилерим кылдыр санаттынып чоруур кижилер чүве болза, шаалыңның дамдызы хире ындыг арага дегбес болза эки деп ынчалдыр өөредип турган болуп турар. Ам чүге ынча деп турган чүвел дээр чүве болза, араганы ижиптерге чүве болза, кижиниң чүве болза, эң-не ындыг эки чарыы чиде бээр болуп турар. Кижиниң эң-не эки чарыы чүү чүвел дээр чүве болза, эки-биле багайны ылгап турар күштүг ындыг мерген угааны чиде бээр деп турар. Бир эвес эки-биле багайны ылгап турар ындыг угаан чиде бээр чүве болза, кижи ам чүнү-даа, кандыг-даа багай чүүлдү кылып каарының айыылы бар болуп турар. Ындыг болганы-биле чүве болза, шак ол араганы чүве болза, Будда чүве болза, кандыг-дыр хоруп турган болуп турар. Ынчангаштың чүве болза, кудага чүве болза, хөй доо, ужа, дөш салыры дээн хевирлиг ол чүүлдерни болза ынчалдыр эки боданыр болза эки, чүге дээрге хөй ындыг өлүрүшкүннер турар-ла чүве болза, харын-даа дузалаар хамаан чок, шак ол аныяктарга чүве болза, шак ол өг-бүлеге чүве болза, үүле талазы-биле, өөредиг-биле аптар чүве болза, бурган башкының талазындан аптар чүве болза, кончуг улуг хай-бачыт чыып берип турар ийин бис. Ынчангаш шаандагы өгбелеривистиң ол чаңчылдарынга даяныр болза эки.